Prueba esto ahora y siente cómo se desbloquea tu mandíbula. Si aprietas los dientes, sientes tensión o sientes rigidez al abrir la boca, esto te va a sorprender. Ahora haz esto conmigo. Con tus dos dedos, ponlos a esta altura del macetero, haz una presión ligera, abre y cierra la boca. ¿Sentiste tensión o algún dolor en esa zona? Ahora haz la misma acción, pero vas a respirar lentamente. Haz una ligera presión, tomamos aire, bota. Podemos hacer unas 5 respiraciones. ¿Sentiste alguna diferencia? Esa tensión que sentiste es lo que mantiene tu mandíbula rígida todos los días. Si quieres liberar tu mandíbula, escribe ATM y agenda una evaluación conmigo. Te espero.